Buya kegima omwancho omorigereria bw'Ensoko TV. Eye n'Ensoko TV omwancho omorigereria naende eye yabeire chinsa ensa chinsa isano ibere chia bono mobaso na ase korwa ase emesa yaito y'amaiya gogochia okomanyia buna agendete gokorekana korwa ase chinsemo aane ande mono buna abariki baito banyare koba bakoyasanya na goika iga iga eri tokomanyie Ase oboikeranu egati yabo nomosacha oyomo otokire, osiretie obogima bwaye nomobere oye gokenya-kenyire chinsemo chia bomachoge borabwo. Omonche omorigereria nigo kwarigania onyare koba gotobwatia ase omotandao, Facebook, nabo gotobwatia oro ogende ase ensemo eria ya YouTube otobwatie, naboigo nabo otorikere sms eri twanyara koba togokwana naye ase enchera ya boikeranu. Erieta riane Innocent Onyango. Togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase omobere bw'omosacha oyomo oyio otaramanyekana goika bono iga nigo otokire kobwata chingoma chi'ogokenya-kenywa Ime y'ekenyoro kia omochanga ekegotoka ase ewodi ya Bombaba ensemo y'ebunge ya Bomachoge barabwo kobwatekana na kerori nigo bakagerete omobere oyio nigo orentwa ase ensemo eyio magega ya nyagosira goiterwa ensemo eng'ao. Ore nogokumia twaboka bono mambia, twanyorire omobere obekire ang'e ne rikori riaito aiga, omobere one atanachire, ekero tware kogenda suguri chiaito gokora chigasi chiaito mbari mbari, twaumera omobere otugutire paara, ekio totanya korora. Bono abanto etokumeti, omobere ntoranyomanya buya, lakini omwana ore omoke, oikire tari bwang'a ntoramomanya mpaka bono taraba identified, bono abanto baito besangaete, ekero ntoramanya monto oyio. Aya namang'ana twarorire amakong'u totana korora konya tokoigwa, bono tokoumera omobere iga iga gaki nonye na oyokorete aya igo oitete omwana bwa omonto eng'encho obegete enchera, Oyokorete aya tiga amasabo asabwe aberwe naende aichangame, ekogera akorete egento kia ogokumia, esangasete abanto bakumeti baichanete batigire chigasi chiabo bagocha korigereria. Ekiagera abanto abwo buna bare omong'ina omonto oraitwa, naende oyo naitirwe, na abande mbaitetwe ase amatanga, gaki otogosoba eserekari etobekere obotuki obonene, mpaka iga ase tomenyete. Oche korora nere gaitwa, tindamoyia ndaro nagochia komoyia, naende eng'umbu na ng'umbu ende seito. Naende nanyorire ng'a omosae omorabu oitirwe, taramanywa naende tararorwa. Twachire twanyorire ekeene omonto oino aitire, lakini buna ekororekana, manyinga taiyo gaitetwe akaretwa igaa. Naende chiroboti nchire chiachire ng'a abanto mbakire emioro kiangorogoro, gekororekana abanto aye bare goeta, oyo bare koumera, bamokora ebinto batagete. Naende etokumeti inse abwo buna toteneine iga, rogoro ake iga amatanga naro are ororo, abanto bare korwa amatanga botuko mbaitetwe ne chibeti botuko, oyomo akaurwa epikipiki, na abande bagaitwa bobe abwo bare nyagetari bono iga. Igo togosaba ng'a eserikari, enyare komenta oborendi ensemo eye, na kobwatia komanya ng'a nki kegendererete ase eng'encho bono bananchi ntotagete kobogori koboko kobogori. Eseri ase okoboko gwaito, totagete tomanye eserikari ebwati na gotoa richibu na komanya mono oyoiteretwe igaa ase obonge. Inche omorigereria bamenye abwo bagendete korigia ekerenga gi'okomanya ng'a ninki kerete omongwana oyio goitwa, na omobere oye koretwa ase chinsemo echio. Natebigwe naende omogano onde noro ororo bw'omobere onde otindokoirwe ase ensemo ende korwa ase orogongo rwa Gusii. Lakini tokogenda bosio togosoa ase ecounty ya Nyamira ase abang'ina ba Nyamira inse ye riaburi rikorokwa ng'a Nyamira Women Caucus bagendererete gosegeta abamenyi b'ensemo eyio gwesokia buna abaaki chikura. Bagokwana ase ensemo ya Nyabite, basabire abasae anene mono baria b'ekiare gia Gen Z kobwata chikura boigo aase barereire omochando bwe chipaara chimbe ime y'ecounty eyio. Ase amarieta Stella nkorokwa korwa North Mugirango, ende aiga buna Nyamira Women Caucus for Janua. Igo twachire ase oboamo ase engencho y'okoinyora ning'a ntobwate bakabamura bare nyomba batarabwate ebibande, na ntoganeti Nyamira yaito egororoke eruchi toro chiria eraire ime. Nigo tokoimisa abamura aba banyuomire igoro na rero na mambia, batebie abakungu baria bonsi na abamura baria kwachumura babwate ebibande, egere tosukie omomura oito bosio okorokwa Chanua. Tumejiunganisha na wamama Nyamira County mzima every constituency and every ward iko represented here. Wamama sivyo? Our main agenda, our main agenda is only Chanua. Tunataka kuangalia vile tuta boost Chanua kuwe governor that is 2027. Mbona wamama Wamama tumejileta pamoja, tumeteseka, hatuna mabarabara, hatupatange mapasari, hatuna madawa, vitanda hospitalini ukiangalia unalia. Sasa ukiangalia our sub counties, zile hospitali siko hapo. Kwanza kwangu mahali inatoka Bomwagamo, I'm crying. Ile hospitali inaitwa Etono ainanga facility, yani hatunanga madawa, hatunanga enough madaktari, so ndio maana tumeona wamama tuchiunganishe, tupeleke huyu kijana tumulete mpaka Nyamira. Nyamira. Ukiangalia our 10 Cs, watoto wetu wamemaliza mashule universities, they are out completely, wanakunywa madrugs, wanakunywa pombe. Sasa wamama hatuna amani kama wazazi kwa familia. Tukiona huyu kijana anaitwa Walter Chanuo Nkundi amesaidia the entire Nyamira County. Mwancho murigereri tokorwa ase county ya Nyamira nigo tokoirana goika ase county ya Kisii nabu nenchera yamo yokorotota ayagenderete ase ebigambero ane mono ase ebina biri bikobwatania abana bake bari bakorerwe obosaria na gokorigwa emirimo batareke emiaka eri ebwenerete ekiombe getari gia serikali International Solidarity Foundation inse y'oborai bw'omosubati ase erieta Deborah kiariganirie omosangererekano okobwatani abakori emirimo b'ebigambero aa eri ogocha komanya na gosemia abwatani aa igoro y'oboene bwa abana abwo nabo igo gokonya ogwankoyia obokoreri bwokorwa oboene gochia ase abana abwo abake. Kwa siku hii ya leo tuna furaha tunapoadhimisha mwezi mkuu ambao Kenya mzima inatarajiwa kuadhimisha inayoitwa Child Justice Month. Katika huu mwezi ni kuhakikisha watu ambao wanahudumu katika kazi ya watoto, wahudumu katika viwango mbalimbali vya kusaidia watoto kutokana na dhuluma za hali mbalimbali, wanakuja pamoja ili kuhakikisha kuwa kesi ambazo zimekuwa kwa court zimeweza kupunguzwa ama kumaliza kuisha. Pia ni kuelimisha umati ama jamii kuhusu mambo ya child abuse and exploitation. Hizo ni dhuluma ambazo watoto wanapitia. Hasa Kisii County, tumeona watoto wengi ambao wa umri mdogo kabisa wakidhulumiwa kijinsia, hata wakiweza kuwa defiled, na watu ambao ni wa karibu sana. Azia, mtoto mdogo mpaka wa miezi 3 ameweza kudhulumiwa sijui niseme kimapenzi ama sexually. Hayo ni mambo ambayo yanatusumbua sana, mambo ya kupasha tohara watoto wa kike ambayo inaitwa female genital mutilation, na pia mambo ya kuweka watoto kufanya kazi ambayo sio ya umri wao. Tunataka kuwa na siku kuu ya kuelimisha umati, sa public sensitization, ya kuangalia mambo ya child justice, kuwa sisi wote wanahabari, wale ambao tunafanya kazi kwa mashirika yetu yasiyo ya kiserikali na serikali, tumekuja pamoja ili tuweze kuadhimisha hii siku. Mwancho murigereri tokogenda bosio nigo togochikorigereria ng'a ekiama kia ODM kegendete kwiroberia na abarai na ababwatani b'ekiama ekio gia ODM nigo bono barenchera kogenda chinsemo chi county ya Mombasa ase omoyega bwogochengera emiaka 20 y'ekiama kia ODM agokorwa gechakigwa. ODM nigo yakora emiaka 20 buna mwancho murigi nabatebi korwa echakigwa nabo igo nigo kianyora ogwakwa maega y'omorai bw'ekiama ekio Omosike Raila Amolo Odinga gosiria obogima bwaye. Just to make sure that all of you are seated. We want people to sit so that we can take pictures. Mwanche omorigereria ense ya Kenya yabekire erekodi ye chibesa chisiringi etrilioni eyemo echio abakenya bamenyete isiko y'ense ya Kenya bagotoma gocha ime y'ense yaito iga iga. Kobwatekana nomowaziri bw'amang'ana ye chinse chi'isiko omosike Musalia Mudavadi otebire chibesa echio ekero chiaikire ime y'ense ya Kenya nigo chikonyara koba chikoagacha uchumi na nigo ayakwanire aya ase abisi yaye aiga Nairobi. I had a chance to go to the World Bank, this is MIGA, um, and we had not yet matured as a country for a diaspora bond because you need to have a critical mass of resources that the diaspora remit to a nation to be able to have the gravitas to generate um, uh, sufficient uh, attraction to a diaspora bond. And that was two years ago. But today, I can tell you the figures they gave of maturity, Kenya has now matured to have a diaspora bond. And that is how we can help them channel their resources effectively and also invest in infrastructure and other things that we want to, to, to do in this country. You've heard the president talk of an infrastructure fund and so forth. Within that fund, uh, it's part of the place where the diaspora can also invest. And the remittances of the diaspora alone can build a new Jomo Kenyatta airport if they are channeled, aggregated and channeled properly. We can actually build a new Jomo Kenyatta International Airport. That's what the Kenyans living out there are now capable of doing. Taro y'omorai bw'ense yasoire rituko ria kabere chinsemo chia mocha ya Kenya abwo ekorokwa ng'a Eastern ase asabire abamenyi b'egesaku kia Abakamba kobwata okoboka eserekari yaye erio goikerania amagenderero boigo nigo arorekanire koraga ebichara abarai ba United Opposition ase keria agoteba mbabwati amaroro. Doctor Ruto nigo bono iga are ase ensemo ya wote. Mimi nimeamua kabisa kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hii Ukambani hii, hapana, nimekataa. Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, hiyo nimekataa, my friends. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu anaenda upinzani kwa kupanga. Mtu unafika upinzani kwa kimakosa na kwa ajali. Sasa mimi nimewakujia, mimi nataka niseme Ukambani, mumekaa upinzani miaka mingi, imetosha. Kama kuna watu wanatakikana kukaa upinzani, wacha watu wengine waende upinzani pia, lakini hii Ukambani tunataka tuunde serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje Ukambani? Watu wa wote mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi? Totigarete ase ensemo eye ya wote omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki otebire eserekari ere inse y'oborai bwa Doctor William Ruto nigo egochia gochorwa naende kobwatekana namagenderero yakorire. Boigo omochirie abarai anene mono omosike Kalonzo Musyoka ase ogotakora amagenderero chinsemo echio chia Bokamba ekero anyorete ekerogo ekenene ki'oborai. Na ndio tunasema sasa ni wakati wa kazi. Wale wanataka siasa wangojee siku ya siasa itafika, tutamenyana saa hiyo. Lakini sasa hivi msilete chuki, msilete migawanyiko, tufanye bidii, tujenge Kenya ikae kama nchi zile zingine ambazo zimejengwa na jasho na bidii na rasilimali ya wananchi wa hizo nchi. Other countries have been built using the resources and the sweat and the effort of the citizens of those countries. We must also build Kenya with our resources, with our effort, and with our everything that we have. Mnasemaje watu wa wote jameni? Rais aendelee na kazi? Aendelee asiendelee? Wale wa jamaa wanashindana na sisi, mungojee, mtulize boli, saa haijafika. Siku hiyo kila mtu atakuja na rekodi yake. Kwa sababu hao wamekuwa na viti kubwa serikalini. Watatuambia maji gani walileta, barabara gani walileta, soko gani walijenga, siku hiyo ikifika. Ababusa b'obotuki korwa ase county ya Nyamira nigo bayotindokoire omobere bw'omosacha oyomo oyio oitetwe na gotindekwa kebobisi ime y'enka yaye. Na omonche omorigereria, ababusa abwo nigo baika ase enka ya Meshack Mainye ime y'ekenyoro kia Nyamwanga yotokia sub-county ya Manga na gochaka emeroberio y'ogotindokora omobere oyio omobaso bono na koyoira ase enkendu ya Nyamira abwo ase obotuki bogendererete erio komanya ninki kiairerete egekorwa ekio gokorekana. Nyagosira nigo arenge omowakili oyio ogakorire emeremo ase omochie o Busia. Kuna mahindi hapo mnaona, tukaingia kwa hiyo mahindi tukaanza kutafuta sasa, tunaenda mvua ilikuwa inanyesha mbaya sana, lakini tukavumilia, tukatembea hapo, tukatembea hapo, ndio sasa watu walipokaribia hapo pahali mume, nafikiria mumpitia hapo, wakajaribu kudunga dunga, walipata kumepaliliwa. Sasa watu wakajiuliza nani huyu alikuwa anapalilia hapa, akawaja kwingine kule, a small section so wakajaribu kudunga dunga fimbo hivi, wakidunga moja hapa inaenda chini, wakiweka ingine pale inaenda chini. So wakasema hapa kuna kashimo. Chifu akasema tafadhali, hebu kwarusa hapo kidogo tuone kama kuna kitu. Kukwarusa hivi kidogo, mkono ikatokea, sio kirefu kubwa, ati walimweka tu shimo ya futi 1.5 hivi ama 2. So tukaona mkono umetokea na harufu ikatoka hapo kidogo. Chifu akasema hebu fungua tena kidogo, tukaona tumbo, tukaona miguu kiasi, sasa tukasema ai, yes, huyu anaonekana kama mjamaa ndio, sababu tulikuwa tunatafuta mwananchi ambaye kwa sasa vile inaonekana ni kwamba aliuawa na akazikwa hapa karibu na Poma, na imekuwa ni jambo la kero sana kwetu sisi kama watumishi ambao tunapigania maisha ya binadamu. Imeonekana ni jambo ambalo si nzuri kabisa, na vile nimeingia katika Poma hii ni kwamba nilihusika karibu sana kwa kuwabatisa hata wengine wa familia hii, na bado jambo hili kufanyika limekuwa ni jambo ambalo limewasumbua sana kama familia, vile mmeona wamehusunika kwa kumpoteza ndugu yao. Gwikira bwo mwanchu murigiriri kwemanyiri ayagendete gokorekana kurwa chinsemo aa na mono kurwa sorongo rwitu rwa Gusii ni county chietana ine imeyense ya Kenya na ase bwango iga ntarorire ng'ekegambero kia nyara kwabage kurwa gochika gogoterenia kugosimikwa kwemete litokoro kemelingamu na namone ekegambero ekio kia nyara kwabage gokwana inse yomunachi Justice Mugo Kamau nigo giatebire inse yemetienye inse yamatuke 45 eke bunge nene chikobage korosiri chikorio koranga abantu banyare koba bagotogoria emete eriere ase chinseme chio ase enchera yemo yogokonya ense ya Kenya gotatwara egento gikuru obumo bwokoborwa amache gose amache gokama ase chinsoko ayugati yamang'ana aria akona koariganigwa naende chinsa 10 onyare koba gokomanyigwa erieta ria Innocent Onyango gotebigenda gotobwatia ase omotandao Facebook gotobwatia ase ensemo ya YouTube nabo igo nkoiraneri buya mono gochia ase barbecue yunguruka Barnabas nabo igo John Tez John Kebatia ase okoba ase ensemo eria kabere ya studio na korora ng'a bionsi biaikiranire nabo igo Diana oria orenge ase ensemo eria ende nere korora ng'a twanyare koba tokobwatera na ase emese na gokoretera amaye rieta riane Innocent Onyango.